Bismillahirrahmanirrahim. I am your English teacher Sarfakhar from Dolina Public Secondary School, and today I will teach you Unit 3, name the story of an invitation. मैं डोलिना पब्लिक सेकेंडरी स्कूल से आपका अंग्रेज़ी का सर फ़खर मुखातिब हूँ। और प्यारे बच्चों, आज मैं आपको जिस यूनिट से मुतल्लिक यानी जिस चैप्टर से मुतल्लिक बताने जा रहा हूँ उसका नाम है द स्टोरी ऑफ एन इन्विटेशन, यानी एक दावतनामे की कहानी। डियर स्टूडेंट्स, दिस इज़ अ स्टोरी अबाउट टू गर्ल्स। ये एक कहानी है दो लड़कियों से मुताल्लिक, बर्था एंड ग्रेस। एक का नाम बर्था है और दूसरी ग्रेस है। बर्था इज़ वेरी क्वाइट, प्रेटी, ब्राइट, ब्यूटीफुल, हैप्पियर। बर्था बहुत ही खूबसूरत है, खुश व खुर्रम है, प्यारी है। वेयर एज इन कंपेरिजन टू हर, ग्रेस इज़ a quite poor girl and she dresses in mourn. उसकी बनिस्बत जो दूसरी बच्ची है जिसका नाम ग्रेस है, वो हमेशा मातमी लिबास में नज़र आती है और वो शी इज़ पुअर, वो गरीब है और ज़्यादा गुफ्तगू नहीं करती। बट इन स्कूल they are reading in the same class and they are the not only class fellows but they are classmates too and roommates too। जबकि वो हॉस्टल में दोनों इकट्ठे एक ही कमरे में रहती हैं। बट द नेचर ऑफ बोथ द गर्ल्स आर डिफरेंट, लेकिन दोनों लड़कियों की जो फितरत है वो मुख्तलिफ है। बहरहाल, हाउएवर, बर्था एंड ग्रेस बिकम फ्रेंड, दोनों दोस्त बन जाते हैं। एंड नाउ द एग्ज़ामिनेशन इज़ टू बी गोइंग टू एन एंड, और अब इम्तहान ख़त्म होने वाले हैं। एंड देयर कम्स द समर वेकेशन फॉर 2 months, और 2 महीने के लिए छुट्टी होने वाली है गर्मियों की। हाउएवर, ग्रेस इज़ कंसर्न, जहाँ तक ग्रेस का ताल्लुक़ है उसके कोई वालिदैन नहीं है, उनका इंतकाल हो चुका है और उसकी एक आंटी ने उसकी परवरिश की है। इस वजह से भी वो बहुत अफसरदा रहती है। हर पेरेंट्स आर डेड एंड शी हैड बीन ब्रॉट अप बाय हर आंटी, दैट्स वाई शी इज़ ऑलवेज लुकिंग सैड। हाउएवर, बहरहाल, बर्था ने ग्रेस से कहा कि ये छुट्टियाँ कैसे गुजारेंगी। मेरी एक आंट है मार्गरेट, जिसका एक ख़त आया है और जिसने मुझे इस छुट्टियों पर दावत दी है कि आ जाओ, कई एक दोस्तें आ रही हैं, मैं तुम्हारी काफ़ी खातिर मदरात करूँगी, अच्छे अच्छे खाने बना कर खिलाऊँगी। लेकिन बात यह है कि देयर इज़ रूम फॉर ओनली वन, तुम किसी और को साथ लेकर नहीं आ सकते। फॉर स्पेंडिंग सच वेकेशन, मार्गरेट, वन ऑफ द आंट ऑफ बर्था, थ्रू a letter invited her to join the party where she will prepare most delicious cakes and eatable things to celebrate the party. And in this celebration or party, Bertha will meet Lo, Lily and other girls, and there is only room for Bertha and none for others. When she got the letter, she told Grace all about this, and Grace listening these things, जब उसे ये ख़त मिला तो उसने ये तमाम बातें अपने दोस्त ग्रेस को बताई और ग्रेस सुनकर थोड़ी गमज़दा हुई। She became a little bit sad. However, she said that I am not able to go anywhere because I haven't parents. मैं नहीं जा सकती क्योंकि मेरे वालिदैन नहीं हैं। सो आई वुड लाइक टू वर्क विथ मिस्टर क्लार्क, ही हैज़ अ बुक स्टोर एंड आई विल सर्व देयर टू अर्न सम मनी। इन दिस वे माई समर विल बी पास्ड।
اس نے کہا کہ گرمیوں کی چھٹیوں میں میں مسٹر کلارک جن کی ایک کتابوں کی اسٹور ہے وہاں کام کروں گی اور اس طریقے سے میں اپنا وقت گزار لوں گی اور میرے خرچے بھی مجھے مل جائیں گے۔ لسننگ دس برتھا became a little bit sad as she wanted to take Grace with her۔ وہ تھوڑی غمزدہ ہوئی کیونکہ وہ چاہتی تھی کہ گریس کو بھی لے کر جائے، but there was no way because aunt had written her that only one room was available۔ صرف ایک آدمی کی دعوت کی گنجائش ہے۔ so she was more and more thinking، لہٰذا وہ زیادہ سوچ رہی تھی how to take Grace with her۔ She wrote a letter to Aunt Margaret and told everything about Grace, and in this letter she expressed that she would not come to her party and she will go home, and if she is ready or aunt is ready, in place of Bertha, Grace will be there۔ اس نے آنٹ کو خط لکھا کہ میں اس چھٹیوں میں اپنے گھر چلی جاؤں گی، اپنی پارٹی آپ کی پارٹی میں شامل نہیں ہوں گی کیونکہ گریس جو ہے وہ بہت ہی غمزدہ رہتی ہے، اس کا کوئی نہیں ہے۔ میں چاہتی ہوں کہ میری جگہ پر وہ اس پارٹی میں شریک ہو جائے تاکہ اس کا وقت اچھے طریقے سے گزر جائے۔ کچھ دنوں کے بعد آنٹ کی طرف سے ایک خط آیا اور جس میں اس بات کو ایکسیپٹ کر لیا گیا کہ ٹھیک ہے گریس کو اس کی جگہ بھیج دیا جائے اور آپ جا سکتے ہیں۔ جب after some days a letter was received by Bertha that aunt has accepted to invite Grace in place of Bertha and to come her to her party and join। However, this letter explanation was given to Grace by Bertha। She did not express any kind of emotion. However, she was ready to go to or to join Aunt Margaret celebration of the party। The school was closed. Bertha went home, whereas Grace joined the party. And when everything was over and school was yet to open again, there was a letter from Aunt Margaret to Bertha that she is a nice girl. As you know, I have no daughter, I have no girl, and several times I have assisted my sister and brother to give me any of your child to adopt me, but they didn't do so۔ میں نے کئی دفعہ اپنے بہن اور بھائی سے کہا کہ تم اپنا ایک بچہ مجھے دے دو کیونکہ میرے پاس کوئی بچہ نہیں ہے، میں اسے اڈاپٹ کر لوں، لیکن وہ تیار نہیں ہوئے۔ لیکن اب میں نے فیصلہ کر لیا ہے کہ یہ بچی بہت پیاری ہے اور تمہارے انویٹیشن کی وجہ سے مجھے ملی ہے، لہٰذا میں اسے اپنی بیٹی کی جگہ اڈاپٹ کرتی ہوں اور شاید یہ دنیا کی بہترین اور خوبصورت ترین بچی ہے جو مجھے ملی ہے تمہارے توسط سے۔ The letter showed that Grace was adopted by Aunt Margaret through the effort paid or given by Bertha, and Bertha felt that like she was an angel، کہ وہ ایک فرشتہ ہے who had done a very gentle work، جس نے ایک بہت ہی خوبصورت کام انجام دیا ہے۔ However، بہرحال جہاں تک اس پارٹی اور اس انویٹیشن کا تعلق ہے تو اس دعوت نامے سے ہمیں یہ بات یا ہمیں یہ سبق حاصل ہوتا ہے کہ میرے پیارے بچوں، واٹ ایور وی لرن فرام دس انویٹیشن اور سیلیبریشن دیٹ اینی پرسن ہو از سیڈ، وہ شخص جو بہت ہی غمگین ہے، اینڈ نیور ٹرائز ٹو انجوائے اینی تھنگ، اور کبھی کسی چیز کو وہ انجوائے کرنے کی کوشش نہیں کرتا یا نہیں کرتی، if she is given or he is given proper guidance، اگر اس کی صحیح رہنمائی کی جائے تو she must have taken enjoyment and happiness in life as the Grace did, and aunt showed
her kindness to Grace, and she was able to have a pretty daughter that she had ever been. That's all. कितने मिनट की बनी? Please.